iBafana Bafana iya kulo mdlalo wayo wobuhlobo neFrance iyazi ukuba iza kudibana nembila zithutha. Umqeqeshi weFrance uthi akazukuba nalusini, uza kuzikhupha zonke intonga zakhe ezisemqubeni kulo mdlalo. Unagqaza wajiwe ke abafana bakaHugo kuza kufuneka bajule ijaqu. Amakhwenkwe asekhaya azithembile athi aza kufela edabini. We focus on the whole team because they're a very strong team, and we'll just go out there and believe, and believe in our qualities and be a team. I mean, if we stick to the game plan, stick to the structure, everything should be fine for us. uHugo uthe le midlalo mibini yobuhlobo ilikhuba lokwiqela lakhe yaye liza kufumana amava ngummangaliso. It will be a good experience for us to have played against such two teams, one stronger than the other, and we will learn a lot, and it's what this young team needs, those experiences to play against tough teams and to become better. Lo mqeqeshi weBafana kulindeleke ukuba akhethe abadlali abaza kumelana nalo mngeni weentshatsheli zehlabathi, yaye kulindeleke ukuba asebenzise abadlali abangakhange balifumane ithuba lokudlala kumdlalo odlulileyo neGuinea. The only negative side of it was that we didn't score. I think we had 6 or 7 good chances to score, and that's also a little problem in our team. We don't score so easily, so there's something we have to work on. Ukanti ngabalandeli abayi-50,000 ekulindeleke bayokubukela lo mdlalo. Uninzi lwabadlali beBafana Bafana baza kube beqala ukudlala kweli nqanaba. Amasi abekwe elangeni ke umphokoqo unexhala.